Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Tɛk mɛ go̱o̱rä bia lɛ rɔ White Army. Mi bia lɛ rɔ White Army jɛ nɛn ɛ ɣöö di bia rɔ White Army bia iluɔ kɛ ɣöö bia rɔdun gaŋ gua̱thni diaal i̱ tiathin. Mä jalɛ, especially South, nɛy ti ti kä South Sudan, jalɛ buani. Nɛy ti ti kä Kenya, yu jäl ji̱ ruaadu. Nɛy ti ti kä Uganda, yu jäl ji̱ ruaadu. Anywhere. Mä dee luäŋ kɛ ɣöö dee kɔ, dee yio̱w dee kɛ yuɔr piny thi̱n. Luäk jiɛ in buur kɛ ɣöö bi rɔɔdu gaŋ ji̱ nuɔ̱ɔ̱rɔ. Kodi ka ko̱r jiɛ in buur, ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Ka mi luäŋ. Kä nyɛni kumɛ Jinub Sudan, kuɛ Uganda ni lɛ no̱o̱ŋ, kuɛ UPDF kuɛ lɛ no̱o̱ŋ kodi, kɛ ɣöö leny kɛ jɛ, kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ba däk kɛ buɔ̱m, kɛ ɣöö ya yikɛ tekɛ nɛn kɛ 2013, kä yikɛ tekɛ nɛn kɛ 2016. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ŋa. Mi dɔ̱ŋ ɣöö nɛ. Ka̱n kɛ kɛn ŋa̱cnɛ ni cieŋ la luɔc kɛn a, kɛn cieŋ ma lendan. Ma i̱ ko̱r bɛy ba na luc. Luɔc kɛ gaat kɛn män, kɛ wurɛ ya mɔ jäl jɛ ruaadɛ mɔ. Ba miɛr gɔŋä kɛn ba luc. Ay, lua̱a̱n ɛn jiec in buɔr kɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan gaŋ. Mi dɔ̱ŋ ɣöö nɛ. Nɛ gua̱a̱th ti takɔ thi̱n ti. Ja̱ŋ ti yikɛ lɔc yɛn tɛ, ti kɛ gier gier. So, ɛn di duɔ̱ɔ̱r, dee duɔ̱ɔ̱r la̱t ɛ kɛn. So, gat ti wee duel gɔ̱rɛ diaal, kuɛ la Australia, kuɛ ka Canada, kuɛ la America. Gueynɛ, ɛnɛnɛ, yɛ mɔ tɔt, yɛ bi la South Sudan jɛ ruaadɛ. Tekɛ te bi tuɔɔk gua̱thni diaal. Ɛn wian mi te nuɔr thin ŋäcni te ni jiɛnä, ɛ ɣöö di, White Army lärä latdɛ. Kurɛ pay thuɔ̱ɔ̱ ɛ kä thulɔ. So ya lo̱k kɛn tekɛ wi̱i̱ kɛ gua̱a̱ni diaal te ni mɛ ta̱nɛ ruacɛ. Mi dɔ̱ŋ ɣöö nɛ. UNMISS yɛ bi la duŋ nuɔ̱ɔ̱rä jɛ ruaadɛ. POC yɛ bi la duŋ nuɔ̱ɔ̱rä jɛ ruaadɛ. Ya tuundä ɛ ja̱ŋ kä Abiɛmnɔm ɛ te ta̱nɛ ruacɛ. Tekɛ POC kä Abiɛmnɔm. Tekɛ IDP camp kä Abiɛmnɔm. So nɛnɛ ay tɛ nɛy te ba lɛ guäl ɛ kɛn kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö UNMISS yan ɛ thuɔ̱k thi̱n ɛ tini. Ba lɛ guäl ɛ kɛn. Ɛnɛ. Nuäär kɛɛliw duŋ li̱i̱ŋ nuäär. Duŋ li̱i̱ŋ nuäär. Dee rɔ rialikä. Wianɛ dee te nyuur thi̱n ɔ, te ni nyuur thi̱n. Kä ruacɛ kɛ telefoni. Kuɛ communicate. Lua̱a̱na ɣöö bia rɔ̱dun gaŋ. Kɛ ɣöö plan ja̱a̱ni ɣöö go̱rkɛ ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ reduce kɛn kɛ 2%, kɛ 40%. Ka pälɛ kɛn ɛnɔ. Ɛ nyɛn kualɛ no̱ŋ nɛ Uganda ni, bi nuɔ̱ɔ̱ri mɛ yiëth kɛ Uganda ni, ba nuɔ̱ɔ̱ri thu, bi ja̱a̱ŋ ŋot kɛ mɛ ŋuan kɛ. Ɛ nyɔ, a duun di̱t ɛlɔ̱ŋ. A duun da̱a̱n in di̱t ɛlɔ̱ŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ a duun ŋa, ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti ti kɛɛl kä kumɛ. Kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti ti kä kumɛ, kua gaat confuse kɛn. Yɔr kɛ telefoni, ba gaat confuse, kɛ la ba gaat bä nä, ɛ a duun. So yɛn gua̱a̱ni diaal, yɛn jiɛc in buɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱c yɛ ɣöö ɛn nɛy tɔ diaal ti kä kumɛ tɔ. Ikɛ nɛɛkun. Mi yɔr kɛ telefon ɛ nyin gat ma lenä kɛnɛ nhɔk kɛnɛ ji̱. Mi nhɔk kɛ ji̱. Ɛŋu bi gunship ni ben. Mi nhɔk kɛ ji̱. Ɛŋu bi antinom ni ben. Kä jiɛ kɛnɛ kä Jubɛ kä ka antinom ni. Ka jiɔ yɔr ɛ wee ni ɛn nɛy ti ti kɛ nɛɛkɔ ko takɔ kɛɛl kɛ yɛ. Ɔ kumɛ, ɛ kumɛ dan. Ɛŋu ya antinom ni ya kä pen ben ɛ kɛnɛ. Mi nä dho̱o̱k kä kɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi nhɔk kɛ kɔn ɣöö ya kɔn minä. Ɛŋu antinom ni ti bee kɔn jiɛc kɛ kɛn kä Jubɛ. Ŋa̱c kɛ yɛ warɛgani tɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti thany kɛ warɛgani kiɛn ti lut ruac kɔŋ ni thi̱n. Ɛhä. Ɛŋu ya kɛ jiök kɛn kɔn tanɛ mal ɔ. Mɔ bi mal mɔ jɔɔy kɛ yɛ mɔ. Mɔ bi mal mɔ jɔɔy kɛ yɔr kɛ yɛ telefon ni mɔ. Kä ɛŋu bikɛ ŋuɔ̱t cup kɛ puɔ̱ny ni kun kä yɔr kɛ telefon ni yɔr yɔr ɛ wee ko̱r. A duudan in di̱i̱t kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ti kä kumɛ. Ɛ yɛn a duudan in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kua kɔn confuse ba gaat thu. Ba kɔn confuse bi gaat wee nyuur bi dee cu ba na bɛ nä. Ɛ a du mi di̱i̱t ɛ nɔmɔ. I̱ a du mi tɔt. Ɛ jɛn a du number one kä kɔn. A mä thuɔ̱ɔ̱nɛ. Jiɛc in buɔ̱ɔ̱r. Jiɛc in buɔ̱ɔ̱r. Jiɛc in buɔ̱ɔ̱r. Ɛ yɛ ya confuse. Ɛ yɛ ya confuse. Gua̱ni diaal i̱ tiathin. Ɛn ni ram mi a jɛ kä yɛ ɣä kuäärun kä gat nuäärä kä jɛ yɛ kä Jubɛ. Thilɛ mal mi bëë jɛ. Yɛn ɛ wun nɛn ni governor duŋ Jɔŋley. Governor duŋ Jɔŋley duŋ tɛkɛ mal mi wëë kɛ jɛ. Ku no̱o̱ri da̱rɛ wä te ya ka̱m jɛ. Kɔ ya muc kɛ amamni da̱rɛ amami Hawɛl mëë yɛ wi̱i̱ yur ɛ nhial yɛ fɛn jɔɔran. Ram ɛ nyam ɛ no̱o̱ŋ jɛ. Amam yi luc ni ɛn jɔ̱ɔ̱ŋ nyam ɛ no̱o̱ŋ jɛ. Yɛ amam mi dɔ̱ŋ nyɔ yur nhial ɛ nyɔ. Amam ɛmɔ yɛ wä fɛn piny. Ɛn ɔ nyuuth ɛ kɔn ɣöö nɛ bëë kɛ jɛ mɛ thilɛ mal. Mi wëë kɛ governor Jɔŋley thilɛ mal mi wëë kɛ jɛ. Ya wä nyuɔ̱th kɔn ɛ Kuoth ɣöö thilɛ mal. Mɔ ni wä jɔɔc kä kɔaŋ colɔ. Luɔc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä Malakal mi jɛ ni ɣä governor thi̱n kä gat nuɔ̱ɔ̱rä ɛn ɔ nyuɔ̱th ɛ jɛ ɣöö di thilɛ mal ɛ nyɔ. Ba kɛ kɔ ba bɛ lar ni yɛ ɣöö thilɛ ja̱ŋ mi la luɔ̱ŋ ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ kumɛ ji̱n mɔ Sudan mi luɔ̱ŋ ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱r thilɛ mi luɔ̱ŋ ko̱rɛ. So bia rɔ̱dun ji̱ dhil gaŋ kɛ ɣöö di ɛnɔ dee ci bur thuuk ɛmɔ. Mɔ thuuk kä front line ɔ. Thuuk kɛ cuɔ̱ndun yɛn mäntɔ yɛn ɛ gaat tɔ kɛ wian tiathin bia la na. Ya lar ɛ to̱r gilɛ ɣöö di ba rɔ̱diɛn ji̱l thop. Ɛ kɛ ɣöö bi män nuäärä kɛnɛ gaat nuäärä bikɛ cieŋ ɛ lɔr. Riet ɛmɔ yɔrɛ la palɛ ruëëc. Mi yɛ pa ruëëc la wä rɛ bi video. To̱r gilɛ mi mɔ our hero. Bia wä nyɔk guey yɛ wee banɛ rɔ dan sacrifice kɔ bi gaat kɔn kɛnɛ män kɔn bikɛ cieŋ ɛ lɔr. Kä gaat kɔn kɛnɛ män kɔn ay bi jiec mi la jiec kumɛ. La lucɛ rɔɔdɛ kɛ. La lucɛ rɔɔdɛ cap. So cap nuäärä ba bɛ lar ɛ yɛ ɣöö ɛn ɛ li̱w kɛ to̱r gilɛ. Ɛn ɔ li̱w kɛ jiec in buɔ̱ɔ̱r kä front line ɔ. Mɛn thuɔ̱k kɛnɛ rɔ̱diɛn ɔ. Mɛn ba cam kɛ kɛ wä kɛ ko̱r kä tekɛ kɛ to̱ŋ kä thil kɛ mäc ɔ. Wä kɛ thi̱n ko̱ni ɛ yɛn gaat nuääri tɔ. Kɛnɛ yɛn män nuääri tɔ ɛ bia tel. So ɛ jiec in buɔ̱ɔ̱r lär wiandɛ yɛn lar ɛ wiandun. Ko ja̱ŋ kɛɛliw ɛ jɛn bɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ reduce kɛ 40%. Latdɛ jɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ dhil da̱a̱. Ɛ jɛn yɛ nhɔl ɛ bɛ gat kɛ naŋ ko̱r wɛ wä no̱o̱ŋ ni ŋa̱ni wɛ wä no̱o̱ŋ ni Uganda ni. So nuɔ̱ɔ̱r nɛmɛ mɛ ila li̱ŋ in ɛ ciaŋ ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ ji̱n cieŋ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ. I̱ zaman ben kɛ wä bi li̱ŋ ɛ ɣöö di luɔ̱c jiɛ i̱ bur kɛ wä bi rɔɔdu gaŋ. Wian ɔ ti thi̱n ɔ. Nyuuri yɔrɛ jäl kɛ wä däär. Mä jalɛ kɛ thiaŋ kɛ mä jalɛ kɛ cäŋ däär jalɛ buɔ̱ni yɔrɛ jäl go̱o̱li. Ɛn ɛnɛ ja̱ŋ thilɛ ja̱ŋ. Mä dhɔ̱ nuäär nɛ nuääri mɔ ya̱r rɔ̱diɛn kulɛ luɔ̱c kɛ mɔ. Kɛ ɣöö nuääri ti̱ti̱ kɛl kɛ kumɛ ŋänɛ yakɛ nä. Mëë yakɛ thu ya̱r rɔ̱diɛn wä luɔ̱c nuääri ti̱ti̱ kɛl kɛ ya nuääri ti̱ti̱ kɛl kɛ yakɛ nä. So yɛ nuääri ti̱ti̱ kä kumɛ ya ŋäc. Ɛn ya ŋäc yɛn ɛ yɛn ji̱ kumɛ ŋa̱ckɛ yɛ yɛn ɛ yɛn nuääri. Ŋot te dhamandun kɛ yɛ rɛy te ko̱r. Raa. Ni jɛ new kɛ channel go̱rɛ bi subscribe kɛ bi jɛ like bi jɛ share bi mɛ nɛy kɔ̱kiɛn.